odie cogitabam de cursus ordine de structura et putome abuisse optimum consilium. In primis vobis dicam quos titulos habebam in mente, quia volo titulum aptum invenire, antequam incipio cursum ipsum parare, quia volo, nescio quomodo dicam, volo efficere ut titulus congruat cum structura ipsa cursus, et velim etiam invenire translationem, sive metaforam, exempli gratia, exploremus domum latinitatis, vel aliquid simile. Et in primis vobis dicam titulos quos in mente habebam, usque ad odiernum diem, qui revera non mi placebant, non erant satis lucidi, non exprimebant satis bene inceptum meum, et presertim erant foedi, foedi auditu et lectu, et erant angliche, quia etiam dubito num angliche, utrum angliche an latine titulum indicam cursui. Bene, tituli erant conversation, quia cursus erit etiam de loquendo, de facultate loquendo acuenda, et ergo Anglicae conversation, conversaction, quia cursus postulat actionem, et debetis aliquid agere ut meliorem faciatis facultatem vestram loquendi, sed hoc non placebat. Deinde erat per faction, aliquid simile, semper agitur de actu, de agendo, sed per faction, pro perfection, quia est cursus quo perficere licet latinitatem sua, sed etiam postulat actionem, et fuit etiam pessimus titulus omnium, prolective learning, aliquid simile, vobis explico, prolective, quia in hoc cursu inter alia vostocebo quomodo possitis ex, dicamus, notitia passiva, vel ex facultatibus passivis, ad activas, per venire, in latinitate, loquor deloquendo, scribendo, udiendo et legendo, sed non modo activam, non modo modum discendi activum, sed proactivum, ut dicitur, docere volo. Et ergo proactive, sed prolactive, el littera adita, quia pertinet ad linguam latinam, sed ut ixi hoc valde displicebat, sed odiem primum in mentem venit metafora tive translatio de qua agi volo, quod est curriculum, est cursus, est, ignoscite, est currus. In cursu explorabimus et lustrabimus omnes partes quae currum componunt, et currus representat facultates nostras latinas, et representat disciplina linguae latinae, et ergo hoc placet, non dum inveni titulum perfectum et actu aptum, sed curriculum mi placet metafora, et ergo conabor invenire titulum quod aliquid commune abeat cum curriculo, nescio, videbimus. Bene, habemus titulum. Est partim latine, partim anglicae, et est your perfect Latin curriculum. Non dicam curriculum, quia non placet, sed your perfect Latin curriculum.
Agitur de curriculo, de curru, vobis dixi, sed sensus est triplex, nam curriculum latine significat currum ipsum, id est raida, qua auriga veitur, sed curriculum est etiam certamen ipsum currendi, et cursus est certamen contra se ipsum, aliquo modo, et curriculo, adverbium latine, significat cursim, celeriter. Nam hoc curso, auxilio huius cursis, cursus, poteritis citius celerius progredi in curriculo vestro. Rerum mihi placet, et etiam perfecta habet duplicem sive triplicem sensum. Nam perfecta, your perfect Latin curriculum, quia you perfect your Latin, you bring your Latin to perfection, sed etiam this is the curriculum to bring you to perfect Latin. Et cum dico perfecta, perfectum, non loquor de aliquid illime sine mendis, sed loquor de actu perficiendi. Perficere latine significat usque ad finem agere, et ergo perficere facultates suas loquendi et scribendi et discendi significat meliores facere. In hoc documento contenetur quasi summa totius cursus et argumenta divisa per septimanas et nunc hoc dicamus al laboro et conor melius facere antequam incipiam cursum ipsum excipere et perficere. Odi est dies lunae, dies vicesimus septimus mensis septembris, et iam omnia quae in cursu in esse debebunt, in mente et etiam in paginis, in pugillaribus multis scripta apeo, et ac septimana tamen Cupio ea omnia probare, id est ipsa velim quasi exercitia quae in cursu vobis proponam facere, ita ut videam num omnia recto loco posuerim, num omnia apte conveniant ad scopum, et ut probem quomodo fungatur cursus meus, quia ut patet debet bene fungi. Ea omnia quae in cursu erunt, ipsa iam facio, sed nunc volui metodum precisam parare, et ergo omnia ordine congessi, et ut dixi non nulla addidi, non nulla sustuli, et videbo ergo quomodo fungatur. Ergo hodie sum si textum quendam haec est epistula Senecae, quam legere debeo, quia mox cum amico Mattaeo excipiam a Croama, in quo loquemur de ea epistula. Ergo debeo eam legere, sed nolo eam tantum legere, vel in vero probare omnia exercitia quae proponuntur in cursu. Ita ut epistula fiat vere mea propria, ut memoria teneam omnia, et etiam ut plura discam de lingua latina, plura vocabula, et ergo hodie, et etiam proximis diebus, id faciam, exercitia scilicet. Et nunc incipio. In primis legam celeriter epistulam, ita ut intelligam tantum argumentum.
Nunc conor e lingua anglica in latinam vertere textum, quem modo celerrime percurri oculis. Post id est veniunt post eas longas destillationes et solitae sunt. Ergo id scire e vel acerbius duco quia et ego passo sum aegritudinem talem senis et carissimi, amantissimi. Nam reputavi in animo non quam strenue ego possem vitam relinquere, sive supremum diem obire, sed quam pater meus, quam ipse, quam ille, non valeret voluptates vehementes tolerare, sive ferre. Quade causa me iussi vivere, me vivere iussi. Nam non nunquam etiam vitam eligere est signum fortis animi. Iam mi gravimus ad novam domum, ad hoc omnia parare debemus, et armaria ceteraque nobis comparare et apparare, et construere, dicamus, et hodie ego quattuor horas didici de arte pelliculas faciendi, nam venim unc novum cursum esse optime factum, vel fortasse non optime sed melius factum quam alium, quam primum, quem feci, et ergo didici de luminibus, aptandis, didici de voce bene sonante, didici quidaliud ita de sonis, de vocibus, de luminibus, et nunc emere debeo, omnia necessaria, vel omnia quae emere volo, et vobis ostendam mox emptura sum res quae constat plusquam quingentis nummis europaeis, hoc hic est magnus sumptus, sed gaudio si valebo melius excipere cursum, quod spero, nam non facile erit, debebo et ipsa intellegere quomodo debiam uti is rebus, sed ecce vobis ostendam. Ecce, plusquam quingentos eurones, sive nummos europaeos, expensura sum, sed gaudens, et haec sunt quae emam, hoc est ad microfonum, hoc est ad strepitus et sonitos molestos minuendos, nam vicini mei sunt sat molesti, dicamus, et etiam est canis latrans supra caput meum. Hic est microfonum ipsum. Hic habemus lampades, sive lumina, sive faces, ecce
Hoc nisi fallor erit ponendum post me, hoc ante me ut facies vultus illustretur, et hoc est exsunt maxima lumina quae ad dexteram et ad sinistram ponenda sunt. Ad hoc omnia sunt discendas, et bene, haec omnia emam et mox cum pervenerint con abor intellegere quomodo fungantur aeres. Hodie, dum modus musicos bonos ausculto, incipio parare documenta et paginas, quae vos comitabuntur et iuvabunt in metam vestram persequendam. Hodie locum extruxi vel ad finem perduxi locum quo pelliculas cursus excipiam, excriptura sum, et hodie etiam coepi primas excipere. Est vera res satis mira aspicite, quod sint instrumenta, est microphonum, sunt lumina, multa lumina est macchina cinematografica ut italicam, et sunt etiam pulchra res quae locum dicamus suave efficiant, nunc laborandum est. Sunt enim qui dicant, id esse bonum, sive saepe solum exercitium. Sunt autem qui malum, atque omnino vitandum esse dicant. Tamen, ut fere fit, in medio stat virtus. Iuvat interdum convertere, dum modo scienter ac bonis de causis. De hoc autem diutius loquemur in septimana tertia uius cursus, uius curriculi, et in proxima septimana loquemur de fundamentis totius sermonis, de verbis.